Кыйы вальса ден ағам састақтар иккардыларғары ытыллыбыт үнкүү конкурса улу кыйы 7-5 ылын көрсөргө белемнени түймәгінен болла. Улусын электеретен барыта 11 пара кыттыны ылла. Кыттаатчылар бихенерттен үйе састақ кереңардар, оны бихен бестереттен үйе састақ эрджон. Беге бу бара хуга 6-4-тәк, 6-5-тәк дәбдиргәттән кәлән турабыт. Мен үнкүләбитин бихен бәһис сыла булар. Bu hasırda beske turamın otut tühünü gördüm. Alttan aktörübütte, alttan kursa hamırtı kaldılar. Veteranlar, sastaq jönler onların halbaka ünkünden renden jarıktanın deyip. İgideyge össüm kömüs kühün diyen altı onlardan üye cajalerde, şöşelerde ünken sambıla var. Ondan mekin bağalağa barıtının rabıt. Kaski hayikeden yöre köte hettetten ulupka ünkülüller, kırcar hastarın kıydığılar. Кыттаачылар конкурс ирдебилинен вальс тустеп, оны падеграс үнкүдері толордулар. Барды сегетчи туттан бәйдерин састырыгар қолауны суық имегестик, әрчімнәқтік қамсаналар. Манна бүгін бәйбіт бөләқ күттенугар Альбинаға, Таняға өйджалары. Оны көттәқ біні болағанна хамыр наға нарынны үнкүге Чугайдық қамсырден көрдім, бігеге бару ұтықты кейбіт Татьяна, түшімақтан үлдер. Кені бәйдің қамсанарынан, тоттарынан, қаптарынан, көріңінен үнкі обырағын берер. Финалга сетте пары талылан үс үнкүүнү субуручу толорду. Конкурс сама ягам састақ кыттылақтары чышымақтан сылжар Татьяна, Петр Ефимовтар жекергеттере кехере керақси көріғ үнкүүләтілер. Кытташыла бары дәрдер. Onun bolağına, конечно, ben bir sasılaqtırın, olaq et sasılaqtırın soğuğa bilen turar yaraqan. Ona sağırı olaqan orallaq, söğüq bitmeliyen, qaydamağından solluvataq qıyıdiyen, oqtuvataq qıyıdiyen, meyvedir gübeter qandık diyen, en otatında beyvetin katene hırdıvın. Bu yıl bastan kalibetiger bəsilene ünkübü bolu diyan avıpıt öse, ebi ünkülür günü qanattanan baranır. Tahili şey boldak butne, söküt bıt. Анал хореограф эделләг жүлдүр сүбәчилеттері кыттаачылар қаз бир хамсаныларын кырагатык кетәтилер. Ол курдук конкурс кыйылагынан Гран-при приз кахайнынан устааттан сылжар Людмила Багардынова, оны Николай Постников паралара болла. Парасковья Татаринова, Василий Накентьев, Саңа күн, Татта.